Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, Барыс биэрии эһигини Кэбээйи улууһун Сангар бөһүөлэгиттэн эҕэрдэтин тиэрдэр. Бүгүн биһиги быһа эфиргэ холбонобут. Бүгүҥҥү биэриим дьоруойа бу Хангарга бэйэтэ түргэн аһы оҥорон таһаарар кафены тутар Оксана Петрова бүгүн киирэммит дьэ кини үлэтин-хамнаһын Билсиэхпит. Үтүө күнүнэн, Оксана. Үтүө күнүнэн. Дьэ, сарсыардан бүгүн хайдах аҕаланна диэххэ. Суета, аха. Он бииртэн үлэлиибит. А так бэлэмнэммиппит кыратык, конечно. Долгуйа-долгуйа, потому что бастакы туохпут буоллаҕа ити съемкабыт диэн курдук. Ону туох кэпсиэхпиний? Уратытык хааланна дьэ. А то бэйэҕит үлэҕит күнэ хаста хаҕаллааччыный? Биһиги бэйэбит эрдэ кэлэбит, барытын бэлэмнээн, сууйан-тараан, а так дьоҥҥо үлэлиирбит 11-тэн үлэлиибит. Эбиэт бириэмэҕэ дьоннор наһаа хакаастыыллар аһы үлэһин. Аха. Рабочее время тоҕустан биһиэнэ бэйэбит киэнэ. А так по графику 11-тэн үлэлиибит. Сөп. Дьэ, оттон кэпсээн хаалыахха буллаҕа дии. Хайдах дьэ бу эн уратын диэн самозанятый быһыытынан хаҕалаатаҕын дьэ Аха, билигин булаан намна урбааны. Дьэ, хайдах барыта хаҕаламмытай? Самозанятай буолбутум. Бастаан безработица курдук турдаҕым дии. Онтон предложение кэлбитэ миэхэ. Маннык соцконтракт баттаабаккын да маннык туох эмэ бизнес-план оҥороҥҥун баҕар туох эрэ идеялааҕым буолуо диэн. Он толкуйдаммытым аҕыйах күн аха хорошо диэбитим бизнес-пламмын оҥордум туттардым ону молилась конечно хаччы көрөллөр суох эрэ диэн ол элбэх киһи туттарар буоллаҕа Конечно, барыта хаччы көрдүлэр, хайаатылар, сразу барыта бизнес-пламмынан закупкаланным. Соцзащита көмөлөспүтэ, онтон биржа көмөлөспүтэ, центр занятости эмиэ көмөлөспүттэрэ. А так бастаан арендалаабытым помещение вообще кыра туохха үлэлээбитим начала буоллаҕа дьэ самый бастакы тугум. Дьоннорго саҥа ангардарга шаурма диэн наһаа туох оннору көрбөх дьон олох просто һылайа-һылайа үлэлиир этибит сайын арылбытым. Туох поток бөҕө буолар этэ Ынырык страшный ажиотаж оҕо бөҕөтө аха. Наһаа үчүгэй. 22 сылга соцконтрагым, а 23 сылга уже дьоммун кытта кэпсэтэн дальше улаатабын до диэн предприниматель буолабын до диэн атлаһабын до диэн туохтаатыбыт бары дьонум давай молодец аха ол иһин бу здание ыламмыт бу үлэлии сылдьабыт Оннук дьоннорун көмөлөһөллөр, хаар хомуйаллар, оннук маннык иһит сууйарга иһин биир үлэһит курдук маннык көмөлөһөллөр бары. Төһө күүс буоллаҕа диэтилэр? Күүс буоллаҕа дии, оҕотох мин, конечно, ыарырҕатабын. Ну, ничего үлэлии сылдьабыт, дьон кэлэр барар, Москваттан кэлэллэр, дьоннор Роскосмостар кэлэннэр хайгаан барбыттара. Гостиница чугас, ол иһин эмиэ удобно курдук дьоҥҥо барытыгар. Так хайгыыллар. Ото ата аан бастаан маннык саҕалааһыҥҥа, ол аата холобура соцконтрагынан оттон үбүлэнэн маннык оборудование ылаан да самое начало начал ол буоллаҕа дии соцконтракт мииги өйөөн дальше маннык киһи буолан предприниматель буолан диэбит курдук да конечно да сорохтор конечно ыарырҕатаннар предприниматель баҕар буолбаттара буолуо самозанятай кыратык эппиэтинэһэ кыратык атын соҕус буоллаах полегче предприниматель атын соҕус буолан тахсар ол иһин конечно ну, как бы советую диэбит курдук, кто такой боевой киһи игин диэбит курдук плаҥҥытын оҥорон үлэтэ игин суох дьоннор особенно олох государство поддержкалыыр эбит көмүскэһиэххэ наада главное идеяҕын олох просто баран да бизнес-планын олох четко буолуохтаах бэйэн эрэ оҥоруохтааххын ол иһин баран туохтаабытын барытын бэйэм бэйэбин көмүскэһэммин Оттон, конечно, получится, не получится диэбит курдук, киһи эмиэ куттанар этэ. Мин шаурманы хатаабат киһи олох куттана-куттана оҥорбутум. Билигин закрытыми глазами диэбит курдук. Ото кырдьык бу аһарга холобура үөрэниэххэ ханнары үөрэнэҕин буллаа дии хайдах бу хагалаабыккыный? Мин наһаа повар игин үөрэҕим суох, просто мин үлэлээбитим гостиниц гостевой домга Северный диэҥҥэ повардыы сылдьыбытым. Били үлэлиэххэ наада диэн, туохтуохха диэн көрдөһөннөр эмиэ дьоннор, улахан дьону эмиэ аһаппытым. Ол иһин барыта оннук. Онтон ол идея кэлбитэ. Онтон интернеты көрөн, үөрэнэн, книга ааҕан игин диэбит курдук боруобалаан ас бөҕө буортулаан. Оттон соуспун игин фирменный соуспун бэйэм оҥорбутум. Ону самое главное шаурмаҕа соус. Кырдьык оннук эбит. Бэйэм, конечно, сиэбэппин, но советую всем. Үс сыл иһигэр биир да нареканий туох да суох этэ замечание, бу куһаҕан маннык куһаҕан диэн суох. Так что онтуойун эмиэ үчүгэй плюс курдук, ол иһин үлэлии сатыыбыт. Тоно самое главное диэн ол буллаҕа Ол буоллаҕа дии дьоҥҥо нравится, когда уонна менюбутун улаатырнара хатыыбыт, били туохтыыбыт, били надоел буолар хин биир, онтойбутун хин биир били атын тугу эрэ көрө Хаҥаны киллэрэ хатыыбыт. Хаҥаны киллэрэбит, потихонечку дьоннору үөрэтэбит, аһыыллар барыта үчүгэй. Дьэ, кухняны кыратык билсиэххэ да? Кухняны билсиэххэ, аха, бүтэ манныгы кэтээҕи. Аха. Потому что кухня. Дьэ. Барыта манна олор гигиена, безопасность киирэн кухняны билсиэххэ, көрсүөххэ. Дьээрэ? Киирэбит. Бу маннык кыра кухнялаахпыт. Бу маннык бу аппарааппыт бу Нади цифри маннык тохтуубут манна хаарылыыбыт сразу. Температуратын игин уже заранее тох бэлэмнээн кибэбит дьон ох сразу потому что это быстрая еда буоллаҕа Бу шаурмабыт туга основной үлэһиппит бу турар. Самый үлэһит. Истоктан быһылдьар ардьаммакка үлэлиһилдьэр. Да. Бу оҕобут диэбит курдук. Бу маннык тимир остуоллаахпыт. Бу лаваш куораттан аҕалабыт. Закуптуубут. Закуптуубут лаваш. Овощи, фрукты манна арыллан дьэ маҕаһыыммыт баар буолан син овощи мантан ылар буоллубут. Онон эмиэ үчүгэй курдук. Только лавашпыт онно улахан биэдэрэлээх майонез ылабыт. Наһаа үчүгэй майонезтаахтар. От этого тоже соус качествота уларыйар. Талыахха наада. Талыахха наада. Опсынан продуктаҕа боҕомтуҥ урукка наада буллаҕа. Конечно, барыта туох аха. Онто ыарырҕатабыт аҕаларбытын кэлэрэ барара барыта. Манна оннук Сангар оннук. А так стараемся, аҕалаһатыыбыт, дьоммутун аһатаһатыыбыт барытын. Барыта уже тонномно тохтаммыта буолуо да? Да, уже поставщики есть, эрийэбит. Налажено. Аҕалаллар, хайыллар барыта. Бүтүн үлэлии хатыыбыт, конечно, үлэлиир буоллахпыт дальше бир Улиһин маннык соуспут бу соуспут бу аха бу билигин туох оҥор сакаас кэлбитэ телефонунан сакаас принимайдыыбыт үлэлиир дьоннор улиһин билигин эбиэккэ бу туох шаурма сакаастыыллар ону оҥороорубут барытын бэлэмнии турбут турабыт аха түргэнник оҥоробут хайыыбыт барытын доставканы эрийиэхтээхпит дьоммутун короче эбиэттэрэ буолла доставкаҕа эмиэ үлэлиигит Доставканы аха таксистар бааллар, ону эриэбит. Бириэмэлээх буоллахтарына илдьэллэр, киллэрэллэр. Онон удобно дьоҥҥо барытыгар диэбит курдук. Ырааппакка туохун кыдьык ассортимеҥҥа отто кэпсээн биһиэхэ Ассортимеҥҥа шаурма диэн шаурма самый классика барар, сыырдаах бар. Четыре сыра диэн оҥорбуппут, түөрт раз сыр киирэр, любители сыра. Ага. Сырно-острый, очень любят острую еще диэбит курдук. XL улахан оҥоробут, дьоно бар. Оннугу сөбүлүүллэр, улахан шаурманы сииллэр. Анырыктылаллар. Онно наггетсы фри атылыыбыт, бокса хакастыыллар. Боксаҕа били классика миини оҥоробут. Оҕолор күүрэ сылдьаллар сайын как смузигин оҥоробут сайын онно били кола игин туохтыыбыт утаталлар оҕолор наһаа улиһин оннукка туохтыыбыт эми Үксүн тугу төрөөбүт күҥҥэ заказ курдук буолар төрөөбүт күҥҥэ сакаастыыллар в основном подростки оҕолорго мини шаурма хакаастыыллар наггетсы фри барытын маннык таараҕа игин барытыгар уураммыт биэрэбит дьоҥҥо Ону үөрэллэр, потому что бары иллэҥэ суохтар дьоннор. Ага, үлэлии деген дьон буоллахтар дьоннор. Ол иһин спокойно, лучше мы закажем вам и накормите наших детей диэн курдук. Вот. Бу манна бу туох саҥабыт саҥа туох айдыбыт бу корн доги диэн наһаа дьон эмиэ сөбүлээтилэр корн доги сосискандан Хана киири куду буолар да бу Ага. Ону манна карыйаҕын сылыйдаҕын арыллар бу. Бу манна тесте уурабыт. Аха, иһирдьэ сосиска ууран баран сабаҕын, аха, мастыыбыт. Дьоннор наһаа сөбүлээтилэр, эмиэ корндоги диэн сөбүлүүр сосисканы сөбүлүүр. Сосиска в тесте курдук. Туох-ана маннык аха. Бэйэбит бу ууту отопление диэн суох, миэхэ бэйэм барыта туохтыыбын бу уубун, барыта уотунан барар, отоплениебын игин барыта уотунан барар. Ол туһунан кыратык кэпсиэххэ эрэ дьэ, манна хайдаҕый ити уу, уот туох өттүнэн? Наһаа сыаналаах туохпут отоплениебыт олох киһи кыайбат, сатаан бачча туохха. Ол иһин бэйэм эмиэ атлаһаммын ти аппарат оҥотторбутум, отоплениебын, чтоб тепло было, уубутун манна хакаастыыбыт. Пока моторым алдьанан турар, систиэмэтэ били качайдыырын курдук барытыгар. А так аха. Пока манна уу баарыгар ууну сылыта сылытабыт, пока туттабыт, а так аха билигин оҥостон кэлиэхтээх суол сабылла илигинэ. Мотор умайан хаалар эбит, уубут наһаа итии кэлэр, кипяток кэлэр. Ол иһин барыта алдьанан хаалар. Унитазтарбыт кытта оннооҕор алдьаналлар. Ол иһин наһаа наһаа туохтаахпыт аха. А так, конечно, чистоту, поддержку санитарияны тута сатыыбыт, нар хлорка барыта биһиэнэ, нар төбө бэргэһэтин обязательно головной убор, перчатка олох обязательно барыта кэтиэхтээх. То нареканий не было. Үс сыл иһигэр үлэлээммит. Биирдэ даҕаны бу куһаҕаннык оҥордугут маннык кирдээххэ диэн кимнэтэлик. Он это радует симбир киһини и дальше билитохты үөрэ-үөрэ киһи үлэлиир. Куһаҕан буоллаххына уже санаан түһэн уже үлэлиэн баҕарбат курдук буолан хаалар бэйэҕин буруйдуугун. Ол иһин оннук быылбытын иһин барытын сото сатыыбыт. Дьон кэлэр барар иһин биир. Төһө сылдьалларый? Төһө спростааҕый маннык? Дьэ өрүбүлгэ сылдьаллар дьоннор. Сакаастыыллар аха. Билигин уонна бу саас уже саас буолла. Бары чаһардьа сылдьаллар. Блин, сайын игин олох өрүскэ тахсаллар дьоннор хакаастыыллар. Били наһаа итии дьиэлэрэ. Ону лучше иһиги буһарын атлаһыахпыт диэн курдук оннук илдьэллэр. Оннук түргэн буоллаҕа дии аһыырга. Упаковкалыыбыт, үчүгэй упаковка туохтаатыбыт, били картоннай, удобно аһыырга, арыйарга, сабарга. Ол иһин людям удобно тоже. Это тоже, конечно, он крафт пакетка уураһатыыбыт, ну, более так мэнээх пакетка биэрбэппит дьоҥҥо диэбит курдук барыта уурабыт, салфетки, чэ барыта туох баарынан атлаһаммыт тугу туохтыыбыт эмиэ дьоҥҥо. Для людей работаем диэбит курдук. Оттон дьэ бу турар хири этэр буоллахха, төһөр ол оонньууруй дьонна? Ырыктыыр ол оонньуур. Центрга турбуппут буолдар нааччый был этэ. Онтон зданиебыт суох буолан маннык здание бу көстөн атылаһаммыт чакайыахпытый диэн тохтоотубут, конечно. Ну, гостиница гин чугас буолан дьоннор маны үөрэммиттэр. Оны бу микрорайон геолог буоллаҕа дии. Ол иһин дьоннор манна бэйэ контингент в основном. Сайын, конечно, велосипединэн игин оҕолор центртан кэлэллэр. А так доставкалыыллар ыраах олороллор, ыраах үлэлиир организация барыта. Отон маннык точка төһө баалларый? Маннык точка хангарга шаурма именно диэн бу быстрая еда диэн биһиги эрэ барбыт. А так суши панда диэн бар. Кинилэр центрга тураллар. Но кинилэргэ выездной буһулаах маннык олорботтор чэйдээбэттэр бил аха кинилэргэ доставка буһулаах. Ол иһин пока биһиги хоҕотохпут. А так баар этэ. Эмиэ арыллаһатаабыттара. Ким эрэ диэн өйдөөбөппүн аатын. Мин арылларбар эмиэ арыллыбыттар. Ону ол хаһаайына кэлэн миэхэ үлэлээбэххин да диэбитин хайдах мин эйиэхэ үлэлиэхпиний бэйэм үлэлээн хаҥа саҕалаатын диэн. Ол курдук аттан кырдык үлэлээн баран сабыллыбыттара, куоракка арыллыбыттар буолаах билбэтим. А так ангарга биһи бэйэ оҕотохпут. Диэ. Онно билигин бу көрдөхпүнэ үлэлиир дьоннордооххун. Баар аха. Бииргэ үлэлиир дьон баар. Биирдии игин киһи кэлэн көмөлөһөр, а так бэйэм кынаһатыыбын син биир. Иллэҥнээх буоллахпына барытын бэйэм кынабын. А так, конечно, дьон көмөлөстөҕүнэ быстрее буолан тахсар. Даже олбуор хомуйарга ти дьон көрдөһөммүн туохтыыбын. Хаар, хаар туох барыта ти барытын хомуйаллар. А так, конечно, дьон көмөлөстөҕүнэ эрэ киһи туохтуур буоллаҕа. Махтал биһиги бүгүн рекламаҕа кыратык тохтолообут. Билигин кыратык бу туохтары тутаныллыбыт кэлэн аһыылар дьоннортон ыйытыахха диэммит ханаатыбыт. Үтө күнүнэн баһа сырааҕытын билиһиннэри. Адра болорок мен була Егор диэммин. Үлэ быһыгар муну киэрин аһабын, аһыыбын, киирэммин. Эбэтэр буоллаҕына солом мох буоллаҕына хакаастыыбын, онтон ас бэлэм буоллаҕына уже кэлэн ылабын мантан. Атах буоллаҕына бу манна дьиэм ула чугас, мантан сүүсчэкэн километра. Ону хакаастан бараммын ойохпор, тоҕолорбор, холобур дьэ барам Ойоҕум буоллаҕына били хайыы хатыыр, мандык чугугатын көрүнэр, ол буоллаҕына бу другой пища буолар буоллаҕа дии. Ол үчүгэй. Аха, барыта оттон туохтааны манна били жирная туга хоктуур курдук. Куллубат. Бу үчүгэй шаурма деген үчүгэй. Кини буола доруобуйа туохтаах Отон дьэ амтанын тугун этэр буллахха. Аха, уну бортамын ес сибиэһэй болар барата. Главное ол үчүгэй баҕай, сибиэһэй ол үчүгэй баҕай. Биллэр. Отон маннык холобура бу түргэн тарҕан били хатаастыргыттан баннык баары үчү баа булаа дебит. Аны баа була. Холор буллаҕына үлэм быыһыгар буолла билимэҥ сох буоллаҕына иҥэн кэлигин манна дэ кастай биһэҕин. Онно уже бусуну кэн бээлиэр диэллэр. Онно кэлин ылан баран, онно баран. Уже бэлин ылан баран үчүгэй. Онно буоллаҕына ситуациялар буоллар, билдер буолла үчүгэй буолла. Онно дьэ, оннук биттар диэн. Хаама хэп, дэ махтал боллун. Этон кырдык хайыккара бу туоҕу барытын хакастаан хайаатын. Буоллаҕына биһи бу туох мин буоллаҕына холобур испэр дии бу. Хамы тугу хөбүлээн ылаҕын? Хамы хамы хөбүлүүн маннык ылабын бу туохтаах сибиһэй бу туохтаах туох чекабы туох Классика шаурма. Шаурма. Кини буолла туохтаах киһи буоллаҕына били тугар уойбакка дии дьакка. Здоровой здоровой пища буолан тохтар. Оны бу наггетсыбыт турар. Наггетсы, аха. Картофель фри. Не тура, еще бу соустардаахтар. Бу. Зе. Чай, кофе ким то баарарынан бол. Махтал. Наһаа үчүгэй. Дьэ билигин өссө биһиги халҕыы Оксаналыын кэпсэтиэххэ. Оксана, оттон дьэ бу клиеннэри кытары үлэ диэн эмиэ туох буоллаа дии туспа ураты ини клиеннэргэ туох хаалара. Ону кэпсиэхтэрэ. Барыларын истиэххэ наада. Барыларын биир дьон кэлэннэр күүтэллэригэр кофе, чай бесплатно биэрэбит. Э, сервис. Сервистыыбыт, потому что суолтан игин айанныыр дьоҥҥо наар эмиэ барытын ууран биэрэбит, сылытан биэрэбит, аатааччыкпыт. Айанныыр игин дьоннор бааллар. Нэһилиэктэн киирээччилэр оҕолоругар ону-маны атлаһан тахсаллар мантан. Ону этэллэр кофе бесплатно да диэннэр даже кофе иһээрилэр киирэннэр атлаһаллар бааллар. Вот, ага. Онтон дьэ ыарахаттар өттүн хайыыр буолаха бу эйгэ диэни Ыарахаттар, конечно, бааллар. Бизнес. Ага, суолбут. Самый бастакы туохпут барыта суол буолар. Да. Ага. Маай, октябрь ыйга суолбут суох, сөмөлүөтүнэн аҕалабыт барытын. Ыарахан соҕус буолар, только сыанабытын уже онно үрдэппэппит син биир никак. Дьоннор страдайдыһуохтаахтар диэн субу-субу уларыт да уларыт буолбаппыт. Уже конкретно сылга биирдэ эмит охсор, аха, ол иһин минуска киһи кыратык баран хаалабыт. Кыһын эмиэ минуска барабыт, олох диэбит курдук сайын дьэ син уоппутугар кытта минуска барааччыкпыт. Олох просто уоппут сыанатанырык, отохайыахпытый Бүгүн үлэлиибит, онтон мантан тардылаһан диэбит курдук үлэлии сатыыбыт, бартын бырахпаккабыт. А так бу сайын эмиэ былааннаахпын. Покровскай диэки Булгунньахтаах диэн дэриэбинэҕэ тахсаарыбын, онно эмиэ үлэлээрибин, дьон бөҕө сылдьар, ону бэйэм ааппын тардан, бэйэм шаурмабын дьоҥҥо көрдөрөн маннык боруобалатан диэбит курдук. Уонна иккис точка арыйаары гынабын, толкуйдана сылдьабын. Дьон табыллар ини, барыта үчүгэйдик. Командам син үчүгэй курдук, аймахтарым иһин поддержкалыыллар. Аха, ол иһин оннук эрэ гыннахха син ыраатар буоллахпыт биир сангаарга олорон тугу туохтуохпутый диэн аха. Барыта үчүгэй буоллаҕына дальше оннук сыл аайы үлэлии сатыам этэ эмиэ баҕар да еще ханна эмэ тарыллыахпыт диэн курдук оттон оннук гынан точка-точка оҥорон Оччоҕо эрэ киһи бэйэн ааккын игин тардар буоллаҕын дии, дьон билэн уже туохтыыр. А так Хангар эрэ билэр буоллаҕа дии, ону Кэбээйи улууһа диэбит курдук аха. Эһиги боруобалыыгыт да биһиги шаурмабытын Дьэ, кырдьык даҕаны. Вай! Наһаа үчүгэй. Бу маннык бу классика шаурма диэн. Дьэ. Аха, оннук бу маннык аҥаардыыбыт, кыраны лаары кыннахтарына. Маннык барыта көстөрүн курдук. Тугу дьон сиирин хайыырын. Дьэрэ, көрүөххэ. Ва, сочная олох наһаа үчүгэй. Көрүн эрэ буолуох. Уу, иһин да боруобалыахха буллаҕа дьэ. Барыта хаарыланар, тут же сарсыарда, барыта сарсыарда буһар биһиэхэ. Ой, наһаа үчүгэй. Бу экран нөҥүө тиийэрэ буоллар диэбит курдук да. Наһаа үчүгэй барыта олох сочная баҕайы. Барыта соуһа олох элбэҕэ. Сочная. Чахчы даҕаны гыдьа тобу иһин кэлэллэр буллаҕа диде. Мына дьэ уратын туохха сатар диханыгыный де бу эн шаурма. Самое главное соус. Он этин табыаххын наада, этин мариновкалыаххын наада барытын. То соус, самое главное соус. Соус бэйэм айбыт соус. Тугу эбэрбин хайырбын боруобалаан, шаурманы билэр дьону кытта сэбиэт ыламмын. Үчүгэй диэбиттэрэ, вот так и оннук же гынабыт, конечно. Соустан самое главное соус эбит. Бэйэм сиэбэппин. Дьэ наһаа үчүгэй. Сиир эрэ дьон сииллэр быһыылаах. Оттон ол сиэбэппин диэн баран туохтаабаппын. Конечно, а так аһын олох тохтуһатыыбын барытын, чтоб хорошо все было диэбит курдук. Барыта үчүгэй дьон довольные остались диэбит курдук. Үөрэн-көтөн наар хакастыы дальше кэлэллэрин курдук. Оттон дьэ бу саҕалааччыларга Эн бу холобура ол хаҕана дьэ бу төннөрүн буоллар диэбит курдук холобура хайдах саҕалыан этэй туох сүбэни биэриэн этэй дьэ бу хардыыларынан холобура Главное бизнес плаҥҥытын оҥорон. Барытын билэн, сүбэлэһэн, именно маннык уже дальше барбыт дьоннортон даже сэбиэт ыйытан дии, хайдах гынабыт диэн. Главное мотивация бэйэн онно искэр санааҕын игин түһэрбэххэҕин олох үлэлиэн баҕарыаххын наада. Это мечты сбываются диэбит курдук. Олох онно, конечно, билиҥҥи үйэҕэ соцзащиталар, центр занятости нырты поддержкалыыр эбиттэр, баар эбит оннук поддержка диэн. Онтуойгун барытын ситиһэн, кынан. Дальше главное оны бэйэн үлэлиэххин наада барахпаккаҕын. Аха, оччоҕо эрэ табыллы барыта. Барахар буоллаххына, конечно, уже не туох киһи хайдаххыныаҕай. Главное, киһи санаатын түһэриэҕин наада тоһуох. Ону үлэлээ да үлэлээ наада, идеяланыахха наада. Барытын оннук дьон хомуйан, команда хомуйуохха наада. Главное, команда хомуйуохха наада. Командан табыллан Командан табыллыбыта даҕаны ыһыллан хаалаҕын. Соҕотох биир соҕотох киһи кыайбат. Закупкалыаххын наада, хайыаххын. Оттон дьон, конечно, араас туохха барыаҕын сөп, контракт оҥорон. Хангаардар маладьыастар, ынырыктыы көмөлөһөллөр, көмөлөспүттэрэ. Ол иһин хангаарбыт син бу предпринимателлэр игин баар буоланнар оттон олоробут диэбит курдук. Аҕыйах организация хаалан миэстэ суох буоллаҕач. Ол иһин дьону аһатан, хайаан, ким эрэ тигэр игин буолуо, ким эрэ тугу эрэ атын оҥороро буолуо. То барыта ол самозанятайдар эмиэ хаччы көрөллөн, син тугу эрэ дьоҥҥо көмөлөһөллөр буоллаҕач. Ради народа туохтуур буоллахпыт дьэ ол биһиги син биир барытын. Ол иһин оннук. Онно бу Сангаарга хадара атын амтан буолар буллаадьы бутта ураты маннык амтан. Шаурма диэн башы омуктар куоракка барыта омуктар оҥороллор. Аны биһиги манна арыйбыппытыгар сахалар Аны омуктар дии санаабыттара. Аны биһиги суох сахалар эмиэ сатыыллар. Хайдах биһиги ол омуктартан куһаҕан буол сахалыы шаурма не хуже омуктартан диэбит, даже посоревнуемся диэбит курдук, даже если будет соревнование по шаурме диэбит курдук, даже кыттыһыам этэ диибин. Ханаабын түһэрбэххэбин диэн курдук. Отун же билигин бу тэннээтэхэ холобура төһө тухтанна бу барыта хагалааһыннар хин бир ыарахаттары көрүстэһэн дебутта били туохтуургар онтон билигин дьэ төһө маннык системаланна үлэҕит Билигин системаланан уже, конечно, чэпчэки барыта бастан кими да билбэххин хантан ылабыт, хантан туохтыыбыт. Билигин эрийэҕин уже контакт бар, маны бэлэмнээн, маны бэлэмнээн барытын хаччы туохтаан, хайаан били уже ыытар, баччаҕа кэлэр, уже күүтэбит, кэлэрин сууйан, тараан барытын ууран уже бэлэмниибит дальше. И так систематически, потому что он тоя хуох без, нала, без вот этого налаженности болар буоллаҕа дьи. Хатам үлэлээбэххин. Самый, самый аспект туох буоллаҕа дьи. Эй, да, үчүгэйдик. У вас карта? Или наличка? Чугаһааммыт ыйытан биһиэххэ на час. Добрый день. Добрый день. Вы что, скажите, пожалуйста, что заказали и насколько часто вы заказываете? Мы заказали буррито и классика шаурму, да. Ну, частенько ходим, раз в неделю точно ходим. Ага. Ну, я люблю, например, буррито, я постоянно буррито заказываю. А за что любите? Ну, она вкусная, сочная. Ну, необычно, потому что это как бы не шаурма, а совсем другое, да. Все, спасибо большое. Вкусно. Заказывайте больше. Спасибо. Сана инник больше доставкаҕа ылаллар ду, эбэтэр манна кэлэн аһыыллар ду? Кэлэн аһыыллар даҕаны доставкаҕа да ылаһатыыллар дьоннор. Конечно, билигин погода үчүгэй буолан дьоннор кэлэ сатыыллар. Били салгын сиигин. Кыһын, конечно, бары дьиэттэн тахсыан баҕарбаттар, бэлэм аһы сакаастыы сатыыллар. Доставкаҕа буллаҕына эһиги ол курьер төлөбүрүн эбэр эбиллэр курдук буолар да? Сразу утары кинилэр бээлэрэ төлүүллэр. Хороҕор бээлэрэ массыынанан кэлэллэр. Аха, ол иһин барыта оннук. Курьер эмиэ наада курдук. Дьоннор ыппараакка ол биир шаурмала кэлбэттэр. А так сыаната такси потом доставщик такси драйверга туохтыыбыт били биэрэн кэбиһэбит. Аха, эмиэ. Ото туох үлэни чэпчэтэрий дии саныыгытый? Лайфхак курдук эттэххэ. Холобурарай. Да туох маннык тугу хайаатахха үлэ чэпчиир дии саныыгыный бу эйгэҕэ? Ити система олохтонноҕуна игин буолуо да? Да, барытын хатыыр буоллаххына хараххын сабан баран уже били хасыр түүн уһуннардахтарына аха тураҥын барытын маннык маннык гынаҕын диэн уже программан барытын билэҕин диэбит курдук бастаан даже төһө уураргын төһө хайыыргын барытын ыйааһыннаан билигин илиигинэн чувствуйдуугун барытын. Хаама сылдьар маннык барытын туруордахха даҕаны уже оҥорорго барытын. Ол Түргэнник оҥорор буоллахха. Түргэн аха. Хаһан эрэ для интереса время бэбэр засекайдаабытым хас секундаҕа мин шаурма эриэбин бэйэм. Как хозяйка ди. Мин бастаан барытын бэйэм оҥорор этим олох. Ытыы-ытыыбын олох хайдах эриллэр, хайдах дии диибин аха. Просто директорнар төһөр эрэ лаваш быраҕыллыбыта буолуй диэн курдук продукта. Билигин аҕыйах он 10 секүндэ иһигэр мин полностью шаурманы эрийэммин грильга уурабын. Просто 10 секүндэ И поэтому биир час иһигэр төһө киһини мин аһатыахпын сөп диэн эмиэ хаһан да хаһан эрэ бэйэбэр оннук вопрос туохтаабыта. Оччоҕо син түргэтээтэхпинэ маннык гыннахпына элбэх дьон аһатар эбиппин диэн. Ото күҥҥэ кыдьык хас киһи сылдьар быһа холоон? Кыһын аҕыйах дьон сылдьар, ча 10 игин киһи сылдьар, 15. Сайын 5 игин киһи сылдьыаҕын сөп. Күҥҥэ сырдатан сайын уонна биһиги тоҕуска дылы сылдьабыт, потому что били уже погодабыт игин син туохтаатаҕына били ол иһин дьон наһаа сылдьаллар, көрдөһөллөр. Ол иһин оннук өрө үлэлиибит. Кыһын кыһынын буланы кылгас. Кылгас. Оны кып кылгасты билебит бүтэн эрэр. Оло баҕа санааҕын бу туохут көрөөччүлэргэ түмүккэ баҕа санааҕын аҕардаҕын. Э туох туга тиэнэтэй? Дьоннор самозанятай буола хатаан, билигин ынырыктыы туохтууллар, көмөлөһөллөр. Олох туохтан да куттаныман, бара турун инникигэ олох предприниматель да буолуоххутун сөп, онтон ааккытын тардан, идеяҕытын туохтаан, атын дьоҥҥо сэбиэт эми биэриэххитин сөп, начинающим. Хаһан эрэ киһи куттанан туохтаан хаалыыр, лучше куттаммакка бара туруохха наада. Мин куттаммакка бара турбутум, ол иһин билигин табыллынна, ол иһин манна турабын. Махтал Оксана, олох ситиһини баҕарабын, бүгүн олох наһаа чудубартын.